So the challenge today, to keep the language alive is to think of the opposite. So this helps with the ability to be able to think in the language. Okay? Think in the language and come up with a word. The challenge is finding the opposite word, a certain word, and then finding the opposite of that certain word in Fijian, e? Se na kena veibasai. So, na cava na veibasai ni katakata? Liwaliwa. Liwaliwa. Se liliwa, io. Veibasai ni levulevu. Lila. Aka. Kena na veibasai ni balavu. Lekaleka. Vinaka. We'll get you some more veibasai soon. Moce. Moce.